Hi, welcome. It's Annie for YouTube channel here. Ine ndikazipentala ndiye nthawi naye panabwera mayi wina waje kuti ndimukhozere ziseko zace ndithu. Ndiye mayi chandamukhozera ziseko zace nthawi imene anandiuza kuti mbwere nyumba kwanga muzaikire zisekozo. Ndiye ndinapita kumene kuti waika ziseko ndidayika ziseko zicha. Basi anaonesa kuti iyeyo ndine amafuna mwina wace pakhale ubwezi wina wace. Ndiye mwina wace iyeyo anapita kudoni koma chimene chinampanga nawo yesaka chisiwayi. Iyo chanondionesa mtima kuti iye mwina wace afuna apange chibwezi ndineyo ine ndi masago aganiziro ace ndinapita. Ndapanga chibwezi tsiku lina ace anandimbira cha mmanaini kokupona kuti ndipite kwawo. Nditapita kwawo kuja pamenepo chibwezicho chayamba ndithu. Ziseko zinali zingati? Ziseko zinali 6. Ziseko zonse nthawi imeneyo munakayika ku nyumba nkukulipirani? Ndalama ndandilipira ndi mwamuna wace chifukwa kuti ndilipire zisekozo contract yacho kya kwa mwamuna wace. Ndiye ndapita kumene kujokayikira ziseko amene akaonesa kuti mwamuna wace iyeyo ndine afuna chikhayi chibwezi ndithu. Chifukwa anayamba kumavula ndili kuchipinda ndikukomera ziseko zili kuchipinda kuyamba kuvula zovala zace chanchani. Ndiye basi ndapita kumene kuja 9 koko imene basi tayambikapo zachikondi ndithu. 9 koko imene ya usiku? Ya usiku sopano. Ndiye mwafika tsiku limeneli 9 koko usiku kunyumbako? Ndiye ndafika kumene kuja bonga basi munthu ndi chibwezi chake mukuziwa kale. Ndiye ndafika kumene kuja basi wamba kucheza pamene paja komano ndikufaka kuti mwina wace tipange mukuziwa kale munthu ndi chibwezi chake. Mkazi anasanduka njoka baba. Mukuti mugonane? Anasanduka njoka. Ndithu tsiku limeneyo anandipulumutsa ndi Mulungu ndikanafa ndithu chifukwa njoka ndithu njoka yayikulu manga mwakanga ndi njoka yasato ngati munayiona. Ndiye munali pa sitirumu kapena kuchipinda? Ayi kuchipinda nthawi imeneyo. Mwakhala bwinobwino mukucheza? Mwakhala kuchipinda ndakhala kuchipinda kuchati kucheza bwinobwino munthu ndi chibwezi chake. Basi ndiye lapeza kuna kuti mkazi uja anasanduka njoka ndithu. Ineyo tawa ndikapita kunyumba nakhala 2 days. Basi usiku nakhala ndikuota usiku naje ndili kunyumba ndikugona. Maota njoka ita ndipikirira kusimanga mbuzuka ndikupeza njoka. Kuti zimenezo ndisiye kuota nachita kupita kwa sing'anga wina amene anapita kuthandiza kuti abasi apa njoka imene isiya kutani kubwera kuweko kazi mwamuna ace anatani anamusirika amene akapita kumene koko mukanatha kufa ndithu. Bwana kusonyeza kuti mmene munali kuchipinda mwavulavula zovala muchesa pamene paja kuti muzipanga zanuzo anangopezeka kuti wasanduka njokayo kapena ambachita kuoneka kuti akusanduka njoka? Anayamba kuoneka kuti akusanduka njoka komano iye anandiuza kuti usathawe khalebe ndine padi kupano mpaka nandikumalizika munthu kukhala njoka ndithu munthu njoka mmene mayiziwika munthu. Ndiye ndinathawa ndinatulukira pa windo ndithu ndafika kunyumba kuwafotokozera anthu. Basi ndi pamene akatiwa komatu paising'anga wina ace kumayi kutali ezo kuti kumutha kufa nazo anandiuza zoizo ndiankokanga ineyo. Sing'anga ndoti anali ku Mozambiki nanyamuka kupita ku Mozambikiko. Chabwino mwina tisanafike noko kuti mukupita ku Mozambiki kwa sing'anga mutathawa kukafika ku nyumba mwauza anthu onse kenako mkazi uja sanayimbe foni kapena kutumiza uthenga kuti kodi zinakhala bwanji? Ayi anandimbira foni patatha kuti kumaso ndapitako kwa sing'angako. Amene anandimbira foni. Chabwino ndiye mwauza anthu kunyumba kuja kuti zachitika ndi izi akuwuzani kuti kwa sing'anga. Ulendo wa sing'anga munayenda bwanji? Ulendo wa sing'anga nanyamuka kunoko ango wanga ndoti anabwera njinga ya moto tatengana kukatika mafuta kuvala ku Mozambiki. Ndiye sing'anga anatiuza kuti china chonse chimene chakuchitikira Nyamata ife tikutani tikuchiziwa. Ndachiziwa kale chifukwa tinakafika usiku tikufika kwa sing'anga uja ndapeza ndithu nyumba mwace mwayala malo anthu awiri tochi waita pamenepo kugonera ndithu tinangofika kugona mama wantu pamene pakatithandiza enda atiuza zero kuti china chonse ndadani ndaziwa komano pakufunika mankhwala tipange mwakuti koma ndalama yace ndiye anachacha ndalama yambiri kwambiri. Anachacha ndalama zingati? Anatuza 180. 180,000. Nde inu munali nayo ndalama ayo pa nthawi iyo kapena?
ai naimbika foni kumuzi kuauza anthu ndi anangongola mabanki amuzi basi kutumiza ndalama ija basi nabwe tamene ndinapitisako 80,000 ananena kuti 100,000 yo mukapange mankhwala mukaike mazi ndithu mukaike mbale mukaike mazi mukavindikire mbale ija mukakaiva kuti agwa ndikuyalira pamene paja mbaliga mupite mukapeza mankhwala anu ndalama yangayo mukasiyeso pati pamene mankhwala mukapange mwakuti ticheka basi ndithu zinatheka bwinobwino. Ndalama imene amanati mukasiye pambalepo imene inali zingati? 100,000 yofo pano. Amati sidachilika ku nyumba? Ndoti uko ndinangosiyako ndalama sindinatengeko mankhwala inayo sindinangosiyako 80,000. 100,000 ndi pamene anatuza kuti mukapita kwanu mukatenge mbale muike mazi mukaika mazi muvindikire ndi mbale njaji pamwamba pa mbaleyo mukaikepo mankhwala ije ndalama yangayo mukayalira kuti yagwapo pamwamba paja mukachosepo mbale ija mukaone mbale mmene munali mazi aja simuwapezamo mukapeza mankhwala mukagwiritse ntchito ndondomeko ake anatuza kumeneko kalekale ya nde inu munakayikadi kuvindikira zinachitikadi? Zinachitikadi kwa nafika pa 11 masana ndinapanga zinezo ja ma 12 koko itokwana filiko koko ndithu mankhwala anafika ndithu ndapanga bwinobwino fatenge nde ndimene chilika zinezo dengi ndi mahotadi ndioka deile basi awopo zinasiya ndithu mpaka pano pa mkazi ali bwinobwino ndithu pamwe munacheso anabwerako. Mankhwala ni mkazi pano? Ndi mankhwala koma ndi mankhwala ndikumuopa kwambiri oko simukadi anga panopa ndinasintha nambala yache ndikadilitama ndikilezeka kuti akuniimbirabe basi manditumizira pa WhatsApp zidikiza chito awo ade ndinangumusiya basi dati nambala indingosintha basi ndasintha nambala basi opa mnaja anabwerako kuti pakadali panopa mmaona kuti sing'anga uja analoti kwanu maziwa ako kapena ndi zamasenga zimene? Zamasenga ko kwati zamaziwa ako ndi zamasenga. Ndiye mankhwala amene anakuwuzani kuti apezeka mbalewa adati muagwiritse ntchito mutani? Anduzonera kuti amayi anga ineyo ndikavule ndithu ndingosala ndikabudwa mkati yekha njekere pamutu makutumu kumbuyoku ndipachidalepa ndi mabondo ndipaphazi pachala chachikuluchi basi ziwezo zitheka mankhwalawo ndikasiye pampambano usiku ili machiseche ndikasiye pamenepo mamawa ndikapitapo ndikapeza atengedwapo ndinapezapo boto la mazi amene nasiya mumbalewa nanduza kuti mazi amene munasiya mumbalewo mukapeza pampambano pamene mukasiye mankhwalawo maziwo muzisamba mukuti ngosipaka ngati mukutowa mafuta basi. Nde munakwanisa kuvulako kuti amayi anu akuchekereni? Ndinakwanisa. Zimenezo zinachitika nthawi yanji masana kapena munapangira mundimo? Ndinapanga nyumba masana momwe chamma 64 ndawe moti amakuonani? Anthu kunyumbaku ngati makamaka amayiwa sanaone ngati kuti mwina zolawula kapena zovuta potengera kuti nthawi imenenso munali munthu wamkulu kale? Anaziona ngati zovuta kwambiri moti nachita kwakakamiza ineyo kuti fanzina nganasimikiza kuti kuteko kuti izozo zisatheke ineyo ngati simupenga misala mutakumwalira kumene ndiye nachita kulimbana nawo ndithu mpaka nalimba ndi mtima ndithu kupanga koma awadandawo mpaka. Mwapanga zimene zija zatheka kusiya kwake zinatenga nthawi yayitali banji? Zinangosiya tsiku lomwelo kapena panadusa masiku kulotako? Panadusa kuma 3 days. Mukulotabe? Ndikulotabe koma panadusa 3 days naona kuti basi itasiya sopa kuti usiku ndi siku ndi magona akayi tena nimapeleka kuti ndikukanika kupuma kuja makanga ndikaungaona iwo animanga mjumbo kaya makanika kupuma usiku uja kuti ndiwalilepo ineyo kuti ndisizime kuti apapa basi nambe kugonadi kapeleka kuti ndikukanika kupuma kadona ache wandika ndithu muthumba ndithu kapeleka ndikhale maso basi koma kuti ndisinze zimachitika zinezo mpaka napanopa basi kazi alipo ndithu bwino umamuonaso basi simmasiriraso? Panopa kusilira mkazi wachisawawa ndi zozo panopa nasiye. Pano munakwatira? Sinakwatire koma akazi sopa palimaopa kwambiri kuti uli achatha kuwapanga zomwezo. Nimaona ngati kuti simmaopa chifukwa kuti munapanga za mankhwala zoto? Sikuti kupanga za mankhwala ndithu kuti ali kuti samaopa ndichakutafana kuti. Sing'anga amene anakuthandiza nini zonse zinachitika mwapanga mankhwala onse amene ananenera zinthu zonse zatheka mudalumikizana nayenso kumuwuza kuti pakadali pano zili motani?
anandizoona kuti ndipite ndiye ndinapita kona kamuuza kuti basi zatheka awapo ndasiya kulota ndiye anangonditemera afu mankhwala aina ndena. Sing'anga amene amaoneka motani kwawo? Anayi wakulu ndithu anthawi anandizoona kuti andizatatu kwanira ndithu anayelekeza zaka 88. Koma amayankhula chichewa? Amayankhula chichewa. Ndiye pokuwuzani za nkhani imeneyi kuti iya imene mwabweramu ndadziwa kale chimene mwabwerera adalongosola molondola bwinobwino kuti mwabwerera nkhani yakuti. Chifukwa nthawi imene tikunyamuka tinanyamuka usiku. Tinanyamuka kuti kuloko cha mapasi 5. Makafika 11 koko. Koma nyumba mmene tinapeza ndikuwa yala mpasa chochi yachechi pamene kusinangufika kokowa ndikupola basi. Mama wali pamene anabwera kuti kukolera basi ndomatithandiza. Kila chose chimene chinachitika anatiuza ndithu. Tondo aso ndithu. Osachita kumuuza anamba kunena yekha. Mwina adalongosola motani pakani kuilongosola kwani? Anandiuza kuti bambo mwatipeza kuno watchula zina yake basi ndiye atatchula zina ija anayamba kufotokoza tsopano kuti apapa mwabwera ndi nkhani yakukhuzana ndi mkazi wakuti anamuchulaso mkazi wezina yake inesu zina yanga analitchula zimene zachitika mmene ndakuuziranimo anachulaso. Ndiye ndi pamene ndamuuza ngati apapa kuti kwenende ndikumavutika kwambiri usiku sinu kumagona. Ndiye aduzonera kuti ndikuziwa china chonse kunoko nthawi imene mukapa program kwami kuti munyamuke muzibwera kunoko ine nani ndikuziwa china chonse ndithu. Munapeza mphasa kuno yala ndati ainanga mphasa mugaze kuti anayalanda. Ine nani ndikuziwa kuti ino ndi alendo anga ndipo muzibwerapo. Ndikufuna mankhwala akuti. Ye mankhwala ndinayang'ana. Akuti andithandiza koma nandichaja nditengone namuza ndati apa ndundenda amene tabwera nawo ndi akuti. Akuti asana vute. Siyani imeneyo mukapita mukapangisa kuti mankhwala kuno sindikupasani. Pamene pobwera kuti pamene ndinangotenga ndalama ija mwafu ndili komweko nayi ndi anthu kunoko foni. Kwambira makolo foni kuti kunoko andichaja ndalama zokwana mwakuti ndiye mngongowe anangongowa ndi 200,000. Nditafika ndankowanga ja ndangofika soti sizinajeka inamba kaita panga zimenezo. Basi pamene mankhwala anafika basi nditemera bwino basi. Mwanena kuti mankhwala anabwera okha opanda kukupatsirani sing'anga uja kunyumba kwake. Kodi mmene amakuwuzani kuti mankhwala mukapeza mbale ikakagwa koma ndalama yanga mukandiyikire pamenepo, ine simunafunse kuti ndalamayo nanga ikakupezani bwanji poti ndalamayo tikayika pamwamba pambalepo koma tili kunyumba kwake? Inafunsafunso limenelo koma anandiuzaonera kuti pamene mungaziwene kuti ineyo ndising'anga opsa musandifuse mafunso ozanga iwo kwanisa ndekha basi. Iniwe mungopanga zimenezo zikakani ine zanga sili kuti zimakanika ayi. Zikakanika musandipeze koma sikuti ndiyana nakuti ine ndikugumbira apa pamaso pamoyo. Santavena magwisa chilo Bible amanena kuti mitengo ndithu ati mitengo akalenga ndi Mulungu ndipo siyolesedwa ayi. Mankhwala ndithu. Amagwirisa ntchito Bible. Amagwirisa ntchito Bible. Nde ponena kuti nyumbamu ndayikamo tochi mphasa wayala malo ogona anthu awiri, inu simunaone ngati kuti munthu wina anali atamuuza kali sing'anga kuti tikubwera pozindikira kuti pochoka kwanu kuja mudanena kuti analipo ena amene amazi wako kuti tipite kwa sing'anga omwe ku Mozambique? Koma anali akuwanga omwewo koma sikuti anayimbira ku foni namba yake analibe. Anangondiuza kuti ineyo ndinamvapo za sing'anga wakuti koma pakwawo ndikuziwapo. Iye ni mina mwaje tipite tikaone kuti tithandizidwa motani. Ndiye naona ine ndimene ndinati usiku ndikagona nangoyamuka kupita wewe. Tsiku limene mmafuna kugona ndi mkazi wa mwiniyo mwakamba Wasanduka Njoka. Ndipo kugona nako kunalikirika. Sopano chifukwa chani mwina mutathandizidwa ndi sing'anga uja simunafune kuti muzamufunse msikana uja kuti kodi kwenikweni ndi chani? Ayi ziwezo ndaziganiza kuti ndikafunse koma nkuwanga anandiuza kuti ase mavuto amene anakupasa amene uja usapite ku ukafunse swayi mungu moyang'anani. Ngatiso amayang'ana ndiwe msawamu yankuye mulingo moyang'ana mukuja. Ineyo yeyo moni amandipasa basi tena abwera ichizi azichita koma namuza ndati panopa nde akubwera kumacheza chifukwa ali bwanji ndati yuko iye pena pacho ndikamamo pena pacho amaoneka ngati pacho iye sikuti anapanga ziwezo ayi. Tena jina muda bwana bwera mandana be ndifuna ndaba sopo ndati bwanji kodi
basi leba nani mwono wanga wina wajenda wina na muza iwe usipanga zako ndi umesa ulima muna wako basi nangu choka hapo ndikutoka hapo basi tawi ya nyumba tukakhala mu nda ya mimi aitawa muonesena nde sing'anga uja kumana ndi chani kweni anati mkazi yo ndamene amasanduka kapena mamuno wake ndamene anapanga mankhwala yada na muononga ni mamuno wake chifukwa choti ati akapita kujoni kwa mpese ndithu asanapangiweka chabwino pa nkhani imene inakuchitikirani imene mpaka lero simmayiwalayi mmaona kuti munaphunzirapo chani naphunzira kuti munthu oti sikumuziwa bwinobwino komanso munthu otiyo muna wache sikumuziwa bwinobwino mwango musamalitia ayi ezo sizabwino ayi chabwino mawu otsiriza angakhale oti chani komanso mwina kwa chinyamata ena amene mwina nkhani ngati imene athakumana nayo mungauze zotani ayi ndingangouza zoti iwo asamasamalitia akazi oti sakuwaziwa aziyamba akufuza kaye kwene pankhani imene ndichitikirayi sakaziso ndesi ndimapangaya ndipo kuti ndizakwatike soka zampengera mtunda wautali kuti ndisapeze mkazi ndikwatike yes